Абон прокуратурӕйы кусджытӕ бӕрӕг кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон. Уый фӕдыл сын арфӕ ракодта Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Регионы разамонӕг йӕ арфӕйы фыстӕджы фӕнысан кодта, ацы аз прокуратурӕйы кусджытӕн уӕлдай ахсджиагдӕр кӕй у, уый. Ныр 300 азы прокуратурӕ хъахъхъӕны паддзахады уагӕвӕрд ӕмӕ закъон. Ведомствойы кусджыты фӕлтӕрддзинадӕй аразгӕ сты фыдракӕндтӕ ӕмӕ коррупцийы ныхмӕ тохы бӕрӕггӕнӕнтӕ. Прокуратурӕ у Уӕрӕсейы паддзахад иудзинад ӕмӕ тых, фӕнысан кодта Сергей Меняйло.